Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor uore hon soledde halotor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot February dá March macor 2025-ot dui macor bútore Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore zulum goijjé dé inor babote hoiyum. Foila yar age fottí din zin zin óiye inor babote bade há dui macor mari hodún crime ókkol Mog bagiye Rohingya koumor uore goijjé dé inor babote hoiyum buli acá gorí. Ehá zibá niki Mog bagi asé Arkanor Mongdo, Butidong, Ratidong inore kobza goijjé dé héçe Rohingya koumor uore zulum hodor bare barai diye. Ehá bos bana dui macor mare saá dói digile Rohingya koumor ziyán niki identity asé, identity híanore saf goríyore hótom gorí félar. Ehá identity hótom goijjé dé goijjé, Rohingya hoóde namore Arkanot dóri no faribó, yián Yakhain pi, Yakhain nainge thutong gorídde, eçé Rohingya hoóde hín nai. Bangali be asé dé, yáto Muslim Romiyo asé dé, héen hoiyóre tará Rohingyar identity ziyán asé, forisoto ziyán asé, yiánore hótom gorér. Bade górottún baáre niyalai de féler, fúañti fúañti gór ókkol furai de féler dé yiánore saá dóite gile Rohingya koum zin Butidongot asé, Butidongot mare 12wán fuit farare walazuri górottún bair gorí diye, fara hínore háli gora baiye. 12wán fara hoilé añçta no, házar házar manúic gór sára bari sára goijjé. Ehá cúde bana tinnán fara alok goríyore Mog bagiye furai de félaiye, saf gorí furai de félaiye. Ar furai diye dé héçe kessú no furé dé héttun 500 foijjonto gór Rohingyar báñgi suriyore ódode meçi mare milai félaiye. Ín bos bana dui macor mare. Ehá lut goijjé hodún en hoódde óite gile Rohingya koum zin niki górottún baáre giyé goi, farattún górottún niyalai de félaiye dé hítarar niyolibaccót bos banai zura hoor loiyóre niyolito diye dé hísabe, ze kessú tarár bada dinna deri foijjonto zindigi bór dola gorí aijjé dé inore Mog bagiye loi giyé goi. Bade há gór basi asé dé inor mare fara zin háli goijjé, inor mare Mog bagiye Mog ókkol aní aníyore eçe zaga gorí der ar hín Mogor namot gorí der. Bade zin Rohingyar zaga zomin asé, inore hókumot buli hoiyóre tará Mogor namot rejistar gorí féler. Ín óilde Rohingya koumore lut gorédde. Bade há Rohingya koumottún thiañ foicá usól gorór bade doulot ókkol ódode lagatar ze kessú gairot asé, ínot dálot di hínot mare ódde óite gile fottí din Rohingya ókkolor duainna zin asé, ínottún Mog bagiye thiañ ókkol lor, tará bada dinna hók faf fán héndilla goríyore thiañ ókkol lor. Bade zen tará moncá mutabek, tará hoiyé dé hé mutabek zodiyore Arkan sáriyore oinno mikká zaito saádde óite gile, taráttun thiañ ókkol usól gorér Mog bagiye, ar rastar áñçoni thiañ dá Mog bagire diya forer. Ehá din bodin zin gór sára bari sára gorí félaiye, itaráttun arekbar zin góror mare dhoóñr ókkol asé, nojuwan fuain ókkol asé, itaráre kuli lizar. Kuli hísafe lizar, tarálla honó beton nái, ar Arkan báñgi giyé goi, tuáñra kalla ókkolottún bañdí diya foribó, eén hoiyóre din bodin kuli ókkol lizar, hána addá thaimor uore no der. Ehá zin dhoóñr manúic ódda lidaileyó, burá manúic ódda lidaileyó, taráre addob sáte no goré, ar thiañ yó no de. Bade zin niki Rohingya ókkolor gór ókkol, endilla bañcá ókkol bañdíyore, al zomin ókkolor mare zaiyóre táikke. Itarattún arekbar zai zaiyóre fara zimmadari diyé dé, itaráre ata Mog bagilla fous lager buli hoiyóre ek górottún ekzon ekzon ar ítara kanun uggúa bair goijjé dé zibá niki asé, íba mari 18 bosóror nise. Baade zedún niki óre baade 45 bosóror nise zedún niki asé, itarattún hámoka military training diya foribó 2 bosór, en hoi hoi Rohingya koumore hoódde tuáñra Arkanor mari asó tágor en hoilé Arkanor hókumote order diyé dé, kanun banaiyé dé, ibáre yó mana foribó, ar no mano dé óile tuáñrattú mone hoóde híkka zogói, en hoiyóre endilla Rohingya ókkolore saf dedde, yiánore yó dahá zar. Eha saf deriri, saf dile saf híba cói yó fara foribó to Rohingya koumore zulum ziín niki gorér, iín bordac gorí no faredde, endilla zulum ói zargói aijja. Endilla Idor thaimot mari, duniyat mari musolman ókkol kúci manar, endilla thaimot mari Arkanor bútore asé dé Rohingya ítara beca beci sintat mari, duk tokolifot mari, háiti loiti beca beci muckilati hálot loiyóre zindigi gorér. Ar bafma ziín asé ítara hoódde fuainde hána magile baba bát salon, en hoiyóre magedde óile añárattú hoilla fári zargói, añára buzáibolla yó honó hoda moka nái, net nái dé hísabe, en hoiyóre yó hoó. Eha, ziyán niki Mongdor uttore Mog bagi asé, Mongdor uttore ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara ziyán Mongdor uttoror Miyok Thong Céyuwa, añárar Rohingya hotá mari Salibarang buli hoiyóre hoó, yiánot 50cán foijjonto gór basi accíl dé, endilla fara yiánore zedún niki Rohingya ókkol accíl, ítarare 2024 Oktoboror 7 tarikká farattún bolazuri niyalai de félai. Ehón niyalai de félai de fara yián háli hísabe asé de yiánolla Mog bagir torfóttun fara yiánot alok okkoda théiying banar buli hoiyóre yó hoiyé de yiánore yó zana giyar. Salibarangor uggúa Rohingyaye hoódde, ziín Mog bagi ókkol asé ítara Bangladecóttun añára faijja ókkol beggín niyalai di baade Bangladecóttun ziín simit ókkol, baade luwa ókkol, baade cisbis ziín niki bilding bañdíbolla lager, iínore Bangladecór héçagottún aníyore tará ehón alok okkoda dhoóñr goríyore théiying banar, ziyánor mare hár ek dhilla security ókkol rakíbolla tarár torfóttun entezam gorér. Ar ziín niki añárar zaga zomin bíça zedún asé, iínore ziín Mog ókkol asé, ítarar namot registar gorí der, en hoiyóre yó Salibarangor uggúa Rohingyaye DVR or mare hóbor zanai. Ar ziín niki Mongdor uttore Mog bagiye endilla kobza gorónor baade lotiyóre raitta baáre niyoli no faribó buli order dileyó, ehón military councilottún kobza goríleyó tará ódode safety security honímikká di no farer, aró pablik ókkolore zulum gorér. Ar ehón Mongdur uttore agagura háñzinna sówa baze lóti biínna sówa baze fán foijjonto raitta górottún baáre no nibólla, ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará order diyé hoódde fúna zar, ar tarár torfóttun uggúa clearance operation Mongdur uttore goríbou, fottí gór gór saik goríbou, baade murámmare goliyóre ARSA r member ókkol, RSO r ar ARA r ziín niki asé, iínore 3 dinor bútore hótom goríbou, eén hoiyóre ziín niki Mog bagir dhoóñr ókkol asé, itaráre ottún order diyé buli hoi pablik ókkolore buzádde, yíanor yó dahá zar, kintu yíantu ziín niki Mog bagir member ókkolore ARSA r torfóttun hámla goríyore taráre soktottú sokto juab diyé dé híinore sobok no faileyó, tará ódode tarár zibá niki báca yá taakot ola asé, ibáre daháibolla. Tará todde átiyar dóijje dé hítarare mari faribó, tará bos bana ziín átiyar no dóre, zen tará niki mozlum pablik asé, bura fuain, bura manúic, beçiyain asé, itaráre íba mari fare de. Tarár átiyaror bol itaralla. Den tará niki átiyaror bol ola asé Rohingya koumottún, itaráre dhore sera de yiánoré dahá za. Ar héndilla tará psychologically dhor ókkol Rohingya koumor bútore golai der kiyólla hoilé, yar 70 bosór lótiyóre Rohingya koumore psychological dhor ókkol golai diyóre, yáni siyasi hísabe dhor ókkol golai diye hondilla hoilé, tuáñrar farattún ekzone zodi honó hoda hosúri goródde óite gile, faijja thiyare sáñza diyum, en hoiyóre zibá uggúa niki torika asé, ibá Israilor torika, Israile zibá niki torika ókkol estemal goré, íbare ehón Moge yó gorér, yar age Bormar military yó goittó. Íba goríyore pablikor saport no fafán, pablikore dhoror mare rakér, fúañti fúañti endilla iman komzur baade dhoror zindigi goríbar endilla udun zendilla niki Israile itaráre beci cabaci de ar gom hoó zen tará niki Israilor hókumote zendilla hoó héndilla goré ar nizor zatire zulum goré, ítarare Israile beca beci fosón goré, taráre thiañ foicá loi tuangor goríyore raké, ar nizor zatiyoti zin asé inore komzur gorí raké, bútore spy hísabe estemal goré de zibá niki torika asé, ibáre Bormar hókumot, Bormar military, baade Mog, itaráre yó estemal híba gorí Rohingya koumor bútore zibá niki azadir hóab, azadir tirac zibá niki aiccé, ibáre niyalaibolla kucíc goilleyó Rohingya koume hoódde añárattún ar háraibolla asé ki? Añárar hár ekka dec isla felaiyé, fara ókkol beggín hótom gorí felaiyé, ar nizor zominor mare añárattú kessú nai, ar añárattú háraibar nai, yáto moriyum, yáto zitiyum, en hoiyóre beca beci Rohingyar nojuwan ókkole átiyar átor loi felaiyé, ar matár mare kofon bañdí felaiyé, noóile cóhid óiyum, noóile zitiyum, en hoi Rohingyar nojuwan ókkole zuro suror sáte endilla soliyóre zadde yiánoré dahá za. E haze zettót mare koumiyotir dórmor din niki Rohingya koumor moksód zettót mare azadir óigiyoi goi, zin duniyai thíyar mare lidar ókkol asé, itará endilla Eid Mubarek mesej hísabe diyé de héçe onora dekór, tará ódode hoódde ki duniyai añáráre honó hotá gorí di nofaribó, añárár gín añáráttu gorá foribó, héen hoiyóre hoór. Ar añárár ek lombor átiyar óilde añárár Rohingya koumor yut ókkol. Kintu tará hoóde híanoré tará nogoré, kintu yut ókkolóre átot rakí tarár sóori solai fán endilla kucíc goré de dahá za. Yiántun zibá niki Daktor Forbin, zibá niki Ambiya Forbin asé, ibár torfóttun hoiyé de dahá giyé, Tungi or torfóttun, baade Rezauddin or torfóttun, baade zibá niki Nesuling asé, itar torfóttun hoiyé de yiánoré dahá giyé. Háiçe bútore Daktor Ambiyar torfóttun hoódde, añárar yar age lótiyoré endilla nizor azadilla buliyóre zen tará mehénnot gorí aiccé, añárattún híba baade ar rasta nái. Tuáñra nojuwan ókkolóttu dilor mare ziyán goillé yián honóttor mare noháraiyó, nizor azadilla lagatar yad endilla goró, muúntu aró dhabol goríyoré goró, en hoiyóre yó hoór. Ar zibá niki Nesuling asé, ítar torfóttun hoódde, tuáñra ziyán gorór yián sóiyi gorór, kintu añára tuáñrar fisé así. Ehá duniyai thíyar mare hár ekkán zagar mare ze manúiccúa lidar ó híba fisóttu tó táke noó tó. Lidar hoóde híba agottú tákiyóre ham goré de. Onorá tuáñra nizoré nize lidar hoóde hísabe añárattún hoó zadde. Lidar hoóde híbaye agottú tákiyóre rasta dahái de. Yá tuáñra ziyán gorór yián gorát táko, añára tuáñrar fisóttu así, yián hoódde gile íba lidar óibo né bazi. Baade tuáñra honnán goríbolla hoódde, hon torika loiyóre, honnúa thim, honnúa banaiyó de, íba loiyóre goríbolla. Tuáñra rasta ekkán dahái diya no foribó né, bana goró en goilé óibo né. Ar zen tará gorér hítarar zin lidar ókkol asé hítararé héndilla kriminal giya, héndilla hoó, tuáñra agottún boniyóre goró en hoó, ar moto tuáñra taráre kriminal hoiyóre golai felo. Iín tuáñrar íbar torika hondilla gura fuaindé de buzíte muckil ói zargói, yiánolla tuáñra sal haça goríyoré, ói añárar political road map ibá niya, añárattún endilla gorí ham gorá foribó de, ar nojuwan ókkol beggín rasta ibá loi aiyó, yiántu lóti gorí zai, yiántu zodi añára kamiyab óile óiyum, noóile Allaré acá, Allaye añáráre honó ekkán rasta dahái dibó. Héen hoiyóre gorí tá buli koume, Rohingya koumor yut ókkole buzí faittó, yá honó ekkán buzí no fare fán, tuáñra yó goró, añára yó tuáñrar fisé así, héen hoóde íba uggúa ki hotá? Onorá Ruáingga baf bái ókkole beggúne buzí faijjó buli acá gorómor. Añí onoráttun eddúr ot bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.